banjir musim hujan. Oke mas bro, ini umpan yang kita pakai cacing gula. Alhamdulillah, truk bro. Oke, kita coba lagi. Hop. NANI?! お前はもう死んでいる。Lumayan keting. Lumayan mas bro.
karena cuaca mau hujan. Ini hasil tadi. Karena mau hujan kita pulang saja. Alhamdulillah. Ya. Wow, guys. Ya. Oke, strike mas bro. Muncul guys. LOL. Anyok.